I avgo romani filmsko thaj video produkcija Tripix Media thaj o 24 Vakti online web TV pravela konkurs bašo čhave srednoškolcija thaj studentija, kola so mangena te sikljoven i audio-video editing, montaža, te sikljon te keren buti ki audio montaža, snimatelja thaj kamermanja. Obuka bašo web dizajnerja kola so ka keren buti ko Photoshop, HTML, CSS, JavaScript, thaj panda but javera tehnike. Pravela obuka bašo žurnalistija, kola so ka keren buti sar TV žurnalistija, web žurnalistija, spikerija thaj voditelja. O konkursi phravdo taro 3-to oktomvri dži ko 21-to oktomvri 2016-to berš. I obuka ka kerol pe ko thana taro 24vakti.mk. Sa okola kola so mangena te aplicirinen baši obuka, kamla pe te bičhalen tikno CV, thaj soske mangena te khuven ki obuka. O CV thaj o motivaciono lil valjani te bičhalel pe ko mail 24vakti@gmail.com. Bašo pobuter info ko akala telefonja.